Siŵr tua, beth oedd hi? Tymor dwytha neu tymor cynt, oeddwn i'n chwarae yn y bryd Nant Conwy, Nant Conwy. A mae Nant Conwy yn dros y dîm da, a dyn oedd hi rhwng ni a nhw i fod yn top tymor yna. So oeddwn i'n rili eisiau ennill. A gafon ni sgrym reit yn ddechrau. A nath y bel yn allan, a nes i ddal y bel. Oedd hi o gwmpas tua hanner ffordd. Dwi'n cyfeisi rownd y wingar, a wedyn o'n i un yn erbyn un, wedyn yn erbyn y full-back. A eisiau rownd heibio fo, a eisiau sgorio reit yng Nghymru. A wedyn o hynna'n dechrau a da wedyn, a gathon ni mlaen i gyr o'r gêm. Dwi wedi chwarae fo lot o players da, ma'n siwr na'r chwaraewr mwyaf na byddus dwi wedi chwarae fo. Eisiau chwarae efo George North. Pan oedda ni, nes i chwarae fo George pan oedda ni chwarae i Eryri. A wedyn, wedyn eisiau efo fo'n Gogledd Cymru. A wedyn yn amlwg, mae George di mynd yn gallu cydyr gynrychol i Cymru a y Lions. So, do, eisiau chwarae fo George North a bod i bach ffordd o'n i fyngach. Wel, gyda ni gêm dysadwr yn erbyn llan gêm ni, a mae'n dewis fi chwarae rhif deg dysadwr. So, gwaith yr hif deg ydy mae o sydd yn trio controlio fo ddim sydd ymlaen. Yna ydy'r forwards yn mynd i gymryd y bel i fyny, neu ydw i'n sgrichio dan y bel, ydw na, mae gennym ni le ar y tu allan. Ydw i'n gofyn am y bel, a dwi'n dechrau pasio i allan, fel gobeithio bod y winger yn sgorio yn y gongol. So pan ydych chi chwarae rhif deg, mae yna lot o waith siarad a controlio beth sydd yn mynd ymlaen. So ie, lot o waith gwyddi. Captain da, ni wedi eich a bod fath o captain ydw i, so dwi'n siŵr ond captainia sydd wedi bod ymlaen ni, oedden nhw'n rhaid da, oedden nhw'n rhaid team talk da cyn y gêm. Oedden nhw cyn y gêm, oedden nhw'n ysbrydoli ni ac yn bildio ni fyny fel bod ni'n mynd allan ar y can am barod am gêm galad a gataclo a ia, wneud yn siŵr bod ni'n ennill y gêm, so ie, dyna sy'n nes y captain da, ysbrydoli gwyll tîm. Dwi bod yn chwarae fy Gogledd Cymru pan o'n i fengach, ond llwyddiant mynd i weddar, mae'n siŵr pan o'n i chwarae fy Llyli. A nath o'n i gyro y lig, a nath o'n i gyro'r gwpan y North Wales Cup, so nath o'n i wneud y dwbl flwyddyn yna. Hynna, i'r gwy hwnna, dwi'n o'n siŵr. So hynna oedd, hynna'n ddim eich o'r pwynt, swn i ddweud. Lots mae'n gyd yn ddad ydi. Dwi yma Alwyn Jones yn Blair Mowr, achos ia, mae pob yn troi eto fo'n chyddi bach ysbrydoli. Mae wastad yn ymateb i'r galwad yna. Dwi'n licio player fatha Liam Williams, achos dwi'n rach diolch yn y player mwyaf ar y cael, ond mae'n rhaid bob dim i be mae o'n mynd mewn. Mae o'n taclo'r boys mwyaf, mae o'n mynd drwyddyn nhw, mae o'n rhedeg rwndyn nhw. Ond dwi'n swni'n dweud, na, lle ar gorau fi ydi Leo Williams. Dwi'n meddwl, mae gen nhw gyfle da. Wrth gwrs y gêm dy Sul neu byn Australia fe honna'n gêm fawr a gobeithio na nhw ennill fel bod nhw'n gallu qualifio yn top y grŵp. Wedyn sydd hynna'n golygu wedi, gawn nhw'n quarter final. Yn bach hawsach, ond ie. So ni'n fel, os gawn ni pob gadw'n ffit, bod neb o'r players gorau ddim yn brifo. Felly mae ni Jans da fynd yn bell iawn. So gobeithio'r croesi bysad. O, ia, blwyddyn dwytha nes i yn anlwcus, oedden ni chwarae ffwr yn erbyn Bala. A nes i dorri'n hoes a dislocatio'n ffer. Felly, pan o'n i sbio lawr ar y hoes, ac oedd e'n rhoi di'n pwyntio am ffordd yna. A wedyn, do, fes i gael ambulance wedyn. Nath yr ambulance yn sold ar y cae, wedyn oedd e'n gorau pwysio fo. Oedd o'r un o'n pwysio fo. A ddim, dwi'n fanna, ddim. A oedd e'n fod i gael helicopter, ond oedd y helicopter di torri, so gysi fynd yn yr ambulance yn lle. A ddim mynd i'r exam wedyn. A wedyn, fes i operation ar y disyl. I roi ti'n ôl yn ei lle, a dyn nhw'n ma gynna fi blat
yr ochr o'r hoes o'na saith sgriw. Wedi sgriwio mewn yno fo. A wedi fes i mewn plaster am saith wsos. Am saith wsos fes i mewn plaster. Wedyn dod allan hwnna, wedyn ni'n gorau neud lot o physiotherapy wedyn. Ni'n gorau wedi sbytio, wedyn oedd yna sy'n chicio, so o'n i'n gallu mistyn yn iawn o'n falle, a o'n i'n gorau reidio beic, a nofio, a gwneud rhyw exercise bach, o'n fatha mynd ar y blin am rhaid o'n falle. So ia, lot o marfar a cael yn hyn ôl ffit, bita digon, o bo fi'n nghorffi nôl yn gry. A ie, dyna, nes i ddod yn ôl. Ie, dal i weithio ar y ffit fyd o. Peth gorn o'n chwarae rygbi ydy dwi'n meddwl ydy bach chi'n ei lot o ffrindiau newydd. Da, o'n y griw o'n i fama yn ysgol pan dy go yn mynd i chwarae rygbi. A o'n i'n neud ffrindiau efo plant o Tudwylio, Capadaro, Mwyrdo, Llanbedrog. Ydy gennych chi'n ei wedyn wedyn ochr bellau i Pwllheli. Ydy o'n i gyd o'n ffrindiau. Lawr oedd yn gen i gylch fwy o ffrindiau wedyn pan o'n i'n mynd i rwla. Oedden ni wastad yn griw mawr o ffrindiau, a oedden ni'n dal o ffrindiau hyd heddiw. Roedd Owen efo'r tîm cyntaf gan ffrindiau ochrau, Ant Conwy, Edol Gella, so ie. Yeah. So ni'n dweud y peth gorau am chwarae rygbi di. Roedd wedi'n ei lot fwy o ffrindiau na be fyswn ni, a swn ni hefyd. Os da chi eisiau chwarae rygbi i Gymru, mae'r eich chi ymarfer yn galar. A dim hyd yn oed dda, os da chi'n mynd, os da chi'n cael ymarfer rygbi, gyda bob nos fwrth, o'ch chi'n mynd adra, dim bod chi'n ymarfer eich hun yn ystod o'r wythnos. Mae'n bwysig bod chi'n bita digon o gig, bita ynwydig eich llysiau, eich ffrwythau, achos mae hwnna'n rhoi lot o gryfder i chi. So, gwnewch chi adra heno, gwnewch chi'n siŵr bod chi'n cael digon o gig, digon o ffrwythau, digon o llysiau, bod chi'n mynd o fawr ac yn gry. Ac ia, yeah, dal i fynd fatha, oedd Miss Rhys. Mrs Rhys, sorry. Yn dweud, ia, os ydych chi'n brifo neu beth, diolch yn ddiwedd y bryd, ydych chi jyst yn grwch eich hun yn gryfach eto. Ia, fel rhywbeth am hwnnw dweud, this is that, but this and you make you stronger, so dwch yn ôl yn gryfach. O tro, ia, dal i weithio'n galad. A mi wnewch chi bell iawn.